Bogen noch 7 Jahre gelaufen. Deixa eu chegar lá embaixo que fica mais fácil. Não, pai, não mostra. Benvenuti al santuario Nostra Signora di Lourdes, il centro informazioni che accoglie per accompagnare il nostro pellegrinaggio. Orari, visite, gli annunci, preghiera, la parola degli avanti.
Se vem de prato, se viu, que vai tirar um dia. Thank you.